Nabuyayablas mo, Maria, itmo aming grasya, at kalugod mo kay kami, kang Jesus, ilapit mo kami, Maria, ninong ikaw, isang mong galanganga, o imbong nilapad mo kami. Ikaw ang ina ng sanlibutan, hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin niyaring dusa kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalingay sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya, dinggin ang samo ng buong mundo. Itong nararanas ay pawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan, hawiin niyaring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samoy, yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya, dinggin ang samo ng buong
Misulat ya iting dalit kang apong grasya, uli dari nga duwang sangkan. Mumuna, balang mga di o tutuklo ing novenaryo ang pong kafiesta ng apong grasya, ala kaming gagamitan a dalit a makaparikil kaya. Gagamit kami mo karetang Marian song sa agyang nanong kafiesta na ning Birhen, malyari mo lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kaya kaming kura paroko, i Monsignor Jose Yulacap, penikwanan ming panigobrang luntoya iting dalit. Bayo miya isulat iting dalit, may mangutang kami karing aliwang tao ang pong makatwang ating karanasan kang apong grasya. At kapamila tanda rin karelang karanasan, karin miya binays, karin miya asulat iting dalit. Sabi natin JC nandin, baka nita apapalwal miya itang amano king dalit. Mumuna gawa mi pintang men interview keta. Kaya rin mi men interview diniretso kay king pisamban. Karin mi daon kami meto nga panalangin. Yang nga di kaming rosaryo, migdebosyon kay kang apong grasya. Kaya rin na ning pamanalangin mi, diniretso kami king altar na ning pisamban. At karin mi pisabyan ing dalit. Nung nanong buriming damdaman, nanong buriming pakit. Ne? And balo yo, masakit ye. Kasi kukonsider mo rin niya luwang factors. Biblical, theological, ang pong experiences. Kasi kailangan mong pakit ka rin na iyapong grasya, aliya apong Ginoo. Iyapong grasya, metong yang kayan tabi tamo, bang mas lumalaming kasalpantayanan tamo, king apong Ginoo. Kumbaga kailangan tayong pakit na tatayra na katamo king apong Ginoo, pero alwaya king apong Ginoo. Ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mo at inya nga lumburing sabyan kay katamo ing dalit. Mumuna, yapong grasya anting patulo na ning balen. Pangadwa, yapong grasya anting manayit kay katamo papunta king kaya nganak ni Yesu Kristong ginutamo. Pangatlo, yapong grasya king libutad daring miyayalwang karanasan daring tao mabalakan. Atin tamo kanya-kanyang kwento na kayabi tayo apong grasya. Anyang may makbonging bulkan pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, apong alwa pang karanasan king biyatamo na kayabi tayo apong grasya. At deta nga lungareta, akit tamo king dalit ay ni, na yapong grasya, kayabi tayo, tatayra na katamo, ampong ay nakatamo pagpaboren, ilapit na katamo king kaya na. Manano na sana ang king kapamilatanan iting dalit kang apong grasya, lumablab pa ing debosyon tamo kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamo king apong Ginoo. Kapamilatan na sana nitin dalit ay ni, mas akit kaya iyapong grasya antimo kayabi tamo king biye, ampong lalapit na katamo king apong Ginoo, etamo sana kakalingwan, iyapong grasya, kayabi tayo king balang sitwasyon, kadaranahan tamo. Virhen pe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo, malaray na ning banuat yato, malen ke ka manigapo, king ninyo Jesus. Anak mo, bendisyon, bigay ka rin tao. King panuning kasakitan, baleni ikaing santungan, kas ngawanyay kekong salat grasya
sana. Idwa muing pakalulot Kalam na king balayang maniat sa uke ka, mamilatan ka kekeng Hindu. Abis ni king Diyos si Daud, patulunan ning akong grasya. King anak mo, lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalam na, king balayang maniat sa uke ka, mamilatan ka kekeng Hindu. Please me, King Diyos si Daud. Hindu, ning divina grasya, pilihan mo'y sa upot kaya kami. Pilihan mo sa upot kaya kami. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasa iyo. Mariyang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Mariyang ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. O mahal na ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Mariyang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kami sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Mariyang ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya.
daan namin. Taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya, O Maria. Tunay kang pinagpala. Keng bawat tula, ikaing kayan tabi. Keng bawat lungkot, ikaing ligaya. Insa Ning anak, ang po ni Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manluwalo ka sana kining pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuwa mo mikeko king lupigan saning Dios. At ika prinsipe ring ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Dios. Patulandungane king impyerno Satanas. Pati na ring aliwang mga rawa ka espiritong luyon-luyon king yato, at manintun king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mo kami. Oratio Imperata, o mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo loring taong mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampot king pangakalat na. Ipanalangin mi loring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali lamo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalonan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa na, kumayap na lasa ng malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawag kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis,
Layon taryana kami king pamagbayong biye at kabanalan. Iti adon mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mikeka king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Birhen. Induning Divina Gracia, ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, Santo Padre Pio, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, King Lagyuningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Intensyones tamo po para kaniting misa. Para king kapasalamatan dadi, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungka, RJ, Gemma, Erwina, and Austin J. Calixto, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Dr. Katrina and Josh Eli Dungka, GR Bank Credit Department, Mr. and Mrs. Cosme Rosel and family, Santa Maria Home Site Chapel Pastoral Council, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Linda Laison and family, Luis Antonio and Michelle Laison and family, Catherine Elaine and Rafael Laison, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace, Abdiel Luis Laison, Corazon Rodriguez, Mrs. Carmelita Medina and family, Mrs. Jazzy Bigol and family, Mrs. Nelia Canlas and family, Normita Sanchez and family, John Paul Icasiano and family, Mrs. Resita Serrano, Rosalina Sibal, Roque family, Linda Soleman Andres and family, Maris Del Mundo, Emerita Teglao, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Ena Concepcion, Lauro Tanglao, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eller and Malu Madlambayan and family, Ian, Beck, Naira and Norma Madlambayan, Roby Lansangan and family, Marvin Mercado and family, Elvira Punsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mila Candelaria and family, Flor Torres and family, Peter and Abby Flores and family, Emeline Ponsalan and family, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Dolores Legaspi and family, Arnel and Gloria Soto and family, Mr. and Mrs. Rodel Santos and family, Rowena Chongson, Magat Mercado, Rowena and family, Ami and Bert Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Romel Bundalian and family, Mira Luna Presco and family, Evangeline Lagman, Rosita Pascual and family, Joseph Ryan Hipolito, Lucas Ramos, Presi Cruz and family, Rainiel Manaloto for his birthday, Amada Tuazon, Gerald Tongol, Mr. and Mrs. Ronald Tuazon and family, Mr. and Mrs. Rex Tuazon and family, Mr. and Mrs. Julius Anicete and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Feliciano and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Cabrera and family, Mrs. Corazon Gochanco and family, Mr. and Mrs. June de Jesus and family, Don Chodoro V. Santos Institute Administration and Teachers, Carmen Lapira, Mr. and Mrs. Celso and family, Domingo Kasupanan for his birthday, Carmelita Medina and family,
Corazon Rodriguez, Remedios de la Cruz and family, Lacanlale family, Donato Atienza and family, Medardo Santos and family, Erlinda Mendoza, Michelle Ignacio, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Canding Briones, Mercedes and Francio Piñera for their wedding anniversary, Reggie and Joan Punsalan and family, Wilfredo Villa, Marbelito Gomez, Pacheco Munoz family, Mr. and Mrs. Remedios Ligor, Reggie and Joan Punsalan and family, Sangguyo Atención family. Para king makapasubaling kapag nasandadi, Liam Raven, Luan Raven, Raven Eloise Dungka, Jonah Elijah Dungka, Mrs. Luz Biminda Dungka and family, Bonifacio Laizon. Para king birthday intention ng Veroni Ann Atención, Benjomer Atención, Ana Edina Pasamonte, Ferdinand Dayaw. Para king malalagwa ng kapaldanan, Erlinda Razon, Michelle Garcia, Emery Rain Santos, Carmelita Torres. Para king intenciones ng Norman Raymond and Tess Castro, Nicolas Castro, Edgar de Guzman, Evelyn Candelaria Rufa Turla, Dominador and Didi Sanchez, Dr. Ivan Ray David, Marilu Tiglao de la Cruz and family, Romeo de Jesus and family, Maxima Guanlao, Michelle and Richard Mondero, at para king malalagwa ng kapaldanan Mario Benson. Para karing maldang kaladwa, lalong-lalo na di Carmen, Eufemia, Ruben, Victoria, Remedios, Zacarias, Estanislao, Francisco, Virginia, Bibiana, Seferina, Fatima, Liza, Eduardo, Eloisa, Regina, Roberto, Pascual and Juanita, Elmer, Eduardo, Jose, Villamor and Loretta, Roman and Segunda, Romulo and Maria, Juan and Amelia, Bernard, Anthony and Belen, Celestino, Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Ramon, Maria, Gunnar, Virgilio, Edna, Felix Berto and Guadalupe, Sosimo and Sotera, Nicanor Jr., Victor and Rosalina, Francisca and Apolonio, Conrado and Conchita, Rudy, Ponciano and Lolita, Pacifica and Policarpio, Jose, Afric, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Pasencia, Violeta and Celestino, Marino, Honorio, Sabas, Antonina, Oscar, Celso, Mario, Francisco Jr., Choi, Lorenzo, Carmen, Ricardo, Hermelina, Reynaldo, Domingo, Florencio Jr., Lucrecio Sr., Bienvenido Sr., Ricardo Sr., Cornelio Sr., Felix, Regalado, Magdalena, Hill, Marnie, Cesar, Fidel and Maria, Vicente, Ron Angelico, Joseph Vincent, Carlos, Romeo and Marieta, Celestino, Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Jose and Maria, Rosalina, Lucia, Felix Berto and Ligaya, Emelita, Honorio and Rosalina, Ricardo, Jose and Amalia, Celso, Felix, Celso, Ramon, Maria Consuelo, Leti, Gigi, Jason, Royland, Virgilio Sr. at ding hanggang maldang kaladwa, King Purgatorio. Maya pagat panapon po, kaya kungan kapatad kang Kristo, King Domingong iti, pagmasosyan tayo, ing katlunang Domingo ning karaniwan a panahon. Panamdaman tayo po ing presensya ning busal, ning ginubusal tamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan, ing kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta.
Ding sponsors kaniting misa, Lilibet Sangguyo and Family, Fiesta Committee 2022, Honorable Marcos Jun Castro, Honorable Nino Reynan de los Reyes, Marino Boking Morales and Family, Honorable Gerald Guthrie Aquino. Keng bawat tula, ikaing kayan tabi. Keng bawat lungkot, ikaing ligaya. Ing saup mo alang kapuspusan. Ing lugod mo alang anggan. Pamasusian kanuan Virgen Maria, ulimip mo kaking grasya. Ipanalangin mo kengan, keng Kristong anak mo. Salamat keng aslag ning pamagantabi, keng maray. Virgen pe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo. Malarena ning banuat yato, e malengke ka manigapu, King Niño Jesus, anak mo, bendisyon, hige ka rin tao. King panuning kasakitan, balemi ikaing santunan, kas ngawanyay kekang daralan, salat grasya nebang nalingan, ikaing tulang at ligaya, tinganggap magpayambon kita. Patulunan ning apong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Itwang muing pakalulot Kalamla, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, kekeng Hindu. Ablis ni King Diyos itaon, patulunan ning akong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamna, king balayang maniat
me, King Diyos idaog mo. Ito, ning divina grasya, mo'y sa upod kay kani. Sa upod kay kami. Virhen kwe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo. Malaray na ning banuat yato, malen ke ka manigapo. King ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, higit ka ring tao. King panauning kasakitan, baleni ikainsan tunay, kas ngawanyan kay kang darayan, salat grasya nebang ngalingan, ikain tulang at ligaya, tinanggap magpayabon kay ka. Patulunan ning apong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamnan, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka keking Hindu. Apis ni King Diyos idaog mo, patulunan ning akong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamnan, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka.
Virhen pepanuana ninggin Virhen pepanuana ningginu Grasya mamagus kinggamat mo Malaray na ning banuat yato
Hindu tamu. Ulinita ngayon penandit, tala, ding bitbit at daralan tamong personal kay donan kin Diyos kaniting banalamisa, king kabitisana, ning kegatang Hindu. Ganakantalangin kin lugtam. Ganakantala naman nganing penandit, ding kegatang kasalanan na depatan, king milabas a panahon, at adwanta mo ang kapatawaran ng Diyos, bang kanita magitang karapat dapat, marapat miyampang kaniting balalamisa. Agdanagdan ngeni yagkasta mo yung kapanisyan, karindabatan ta ang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo, kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo, kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta.
Manalangin tam, o lubos mayo payang igpa, ing lugudayalok mo parating mimigit king maragol ng diling panenayan, ni makatao ming kapagnasan, uling may bit kang maulake sa aking makataong puso, pamahalan ming balang pamiisip, ing balang malasakit mi kimbye, banding ke kaming kakulangan at kainan, era apampanan, ing panlalawe mi king ke kang ligaya, o idayo ra kami king kapayapan apenga ako, itingnaadwan mi kamamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ng Nehemiah. Delaneng Ezra, apari, ing libro ning batas, ketang lugal, anong nula mititipon ding lalaki, babayi, at anak ang makaintindi na king pisasabian. Binasa ni Karela ing batas, ketang lugal anong nula makatipon ding memalen, manibat nanitang abak hanggang ugtungaldo. At makirandam lang miya masamas ding sabla. Makatalakadya i Ezra, king entabladong dutong, agewara para king pamitipon ay ita. Makalawe lang nga na mata ring tao kang Ezra, kabang makatalakadya. Tinalakad langan ding tao inyang biklat na ne ing libro, nga ng Ezra, puryan niya ing Ginu, ing Diyos asari degulan. Tinasdo ring gamat da ring tao at ngarang mekibat. Amen, Amen. Di ko roding buntok da at migsakabla king gabon, king pamanyamba king Ginu. Binasa ni Karela ing batas ning Dios at linikas de ampong binye kabaldugan bang aintindyan ring tao. Inyang abalo ring tao ing sukat dang daptan, agpangking adwan ning batas. Metag kila kapanandaman at mipakyakla. Inya Nehemias, ing gobernador, i Ezra, apari at biyasa king batas, at ding levitang manisplika king batas, sinabi da karing tao. Iting aldong iti banalya para king ginung kekong Diyos. Inya eko sukat malulungkot o kikyak. Muli na kayo at magsaya. Mangan kayo at minum, at dakayan nila retang alang pamangan at inuman. Uling banalya itingaldo king kekatamong Ginu. Inya eko sukat malungkot, ing tula abibening Ginu, kaya kayuya ing kekong sikanan. Ing amano ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit apakibat, ing pakibat tamo po, ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Ing batas ning Ginu ganapya, babiyang bayong biye king tao. Apanaligan na ring tutunan ning Ginu, kabyasnan babiyera king taong alang balo. Ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Ding kautusan ning Ginu matulid la, nino maning tutupad tula ing kamtanda. Ding utos ning Ginu, utos la, babyelang sala karing mata. Ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Karapat dapat ing gumalang mitmong takot king Ginu, sukat manatili ita kapilanman. Ding atol ning Ginu, pawalang katutuan, alayang kakabiran ninuman. Ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Ding amanong lulwal karing labi ko at ing pamibule-bule ning kakong puso, maging katanggap-tanggap la sa arapan mo. O Ginu, pekabato ning matibe at kakong tagapagligtas. Ding amano mo Ginu, espiritula at biye. Metong yamong katawan, bistaman dakalyang mayayaliwang dake.